Kamugabos, kami po nagalaom. Nakamugabos, nasa marhay nakamugtangkan mga tugang sa mga oras na ini. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kamugabos? Hello mga kababayan. Ini po ang sa indong amigo sa radyo, si Henry M. Welcome po mga tugang sa indong programang Pinky on Mo Baby. Kasabay nato si Juna Pulis sa Technical Department sa Luwas, Mega Force Patrol. Kung may mga bareta dyan, nakareport ulos yan. Mga tugang sa DCGB Radio. Ano nangyari sa imo? Haha! Kumusta lamang po kita, mga kapingki? Ha? At sa tuya, tabing mga kapingki dyan. Good afternoon. Hello. Natabog mo ako ngunyan junior. Ngunyan apo na ini. Pero, hali ako duman sa kuhan, hali ako duman sa, ay nata ini talubat, susaro kong cellphone palan o pangyari sa mga baka. Hali kaya ako duman sa Baby Mama Fair. Yan, magayon nun ha. Congratulations, tabi. Mga tugang sa tuyang mga pag-iriba sa OKFM. Dumayang kamo sa Gaisano at sa Gaisano sa Ayala. Dumayang tabi kamo sa Ayala. Igo dyan ki mga pwedeng nindong mapakinabangan. So PhilHealth, yan po dyan sa Gaisano. Ano ba Gaisano ba akong Gaisano? Sa Ayala. Yan po dyan sa Ayala. Mga tugang so PhilHealth tabi. Para naman magparestro baga kamo sa ano nga nan sabi kan Rona June. So yakap baga. So yakap. Magparestro kamo sa yakap. Yaon tabi duman. Mga tugang so kuan yaon tabi duman so sa tuyang ano yan sa tuya tabi na PhilHealth yan tabi sa exhibitor sa Baby Mama Fair yan. Good afternoon po sa indong amin. So may mga birthday dyan, haberday. Para po duman mga tugang sa mga reactions tabi, mag-text lang o mag-call sa 0969-088-5548 0966-230-0034. Kumusta lamang po sa tuyang hapon sa mga birthday celebrants natin dyan. Haberday tabi. Haberday. So mga kwa natin mga travelers natin. Uy, kumusta tabi ang Aram Nindo? Aram Nindo pala. Uli, may istorya ko sa Indo ha. May istorya ko sa Indo mga ano yan ha. May istorya tabi ako sa ano yan ha. Igwatabi akong istorya sa Indo mga tugang tauni. Importante ini gusto mga tugang tauan ni Senador Benigno Bam Aquino. Gusto ngunyan tamang-tama ngunyan Ninoy Aquino baga ngunyan, di ba? Ninoy Aquino Day. Tamang-tama ngunyan ha. Si Senador kamutabing nagdanangog ngunyan ng mga senior citizen ha. Kamutabing nakaantabay ngunyan ng mga senior citizen ha. Tabi dangogan nindo kimaray ini ha. Si Senador Bam Aquino gusto niya mga tugang na tauanan ninbulanan na social pension ang mga senior citizen. Ngunyang baga, ang pigigibong ngunyang kang gobyerno, ang pigtataon niya mga tugang is 1,000, every quarter baga. Pero sabi digdi, gusto mga tugang ni Senador Bam Aquino na tawanan ki 1,000 pesos social pension kada bulan ang gabos na mga senior citizens bilang pagmidbid mga tugang sa konsendang kontribusyon sa satuyang nasyon asin sa pagiging pusog kan sa tuya tabing nasyon. Imagine kamo mga senior citizen, ang proposal niya gabos ng mga seniors. Gabos dati ang pigatawanan mga tugang sukan, dati ang pigatawanan sa naso ayan bagang social pensioners. So mga kwan yan, so mga kapo sa pagkabuhay, so mga kapo sa buhay, tabi, pigatawanan ngunyan, kaya 1,000 per month iyan. Ngunyan, ang gusto niya mangyayari, gabos na mga senior citizens, basit po sa House Bill 269, mga tugang ni Aquino, ni Senador Bam, ang gabos na mga senior citizen na daing social pension, o tandaan nindo ini ang gabos tabi na mga senior citizen na dai mga tugang ki social pension na dai po malampas sa 3,000 ang saindang pension. Ay nako, gariso ama ko kasarabay digdi Pero ang pension kan sa kuyang ama, nagipensyon ng ama ko Gabos ng mga senior citizen tabi ang gusto niya base po sa Senate Bill 269 mga tugang, gabos na senior citizen
na daing social pension ha. So social pensioner, day na. Pero sa mga day po ki social pension, mga tugang, tatawan na day malagpas sa 3,000 ang sa indang pension kada bulan, makaka-receive po nin 1,000 pesos. Bulan na niya na pag naging batas ini. Sigun kay Aquino, makakatabang mga tugang ansang ribo na social pension sa mga senior citizen para matustusan ang oral daw na pangangaipo kasabay mga tugang ang pagkaon, bulong, bayadan sa harong, transportasyon, buga gastuson, mga tugang sa medical as in emergency. Oh. Bako good news ini. Sana mapasatulos ini. Sigun sa iya, ang halaga databi mga tugang makakatabang ini para mabawasan ang gastuson nin pamilya sa pag-aataman sa mga senior citizen asin siring man magamit sa pagtitipid ang ibang mga importanteng bagay siring sa pagkaon, bulong asin iba pang gastuson. Sa tabang kan sinabi ng proposal, mga tugang, makakatabang po ang mga senior citizen sa gabos na suporta para masimbagan ang sa indang pangangaipuhan asin mas may seguridad asin dignidad. Nangapudan man si Aquino, Senador Bam Aquino sa mga kapwa niya legislador na ipasarnan sinabi ng propestong lakdang bilang pagmidbid mga tugang sa mga darakula asin haloy nang naging ambag kan mga senior citizen sa pag-uswag kan sa tuyang nasyon. O di, ngunyan kaya baga, kamong nagantabay ng mga senior citizens ngunyan, de ko lang aram sa kategorya kang social pension. Pero ang social pension, itong sugari mga seniors, mga tugang nakapo sa pagkabuhay. So ang tamang term. It basta suka po sa pagkabuhay. Malangani, kahit on sa kuyang ama, ang sa kuyang ina, ikasabay dyan social pension. Hinali ito, na-disqualify ta. Sabi, pigata kami dang mga tugang, mga aki niya, pigata wadan midasin ng kwarta. Pinusuputan kami dang mga akin ninda, puro na tarapos, puro na kami mga professionals da. Kaya na-disqualify ta. Pigatawan na ngaya iyang kikwartakan mga aki. Oh. Ya, ang pagtabakan, bako man regular, bako, di ba? Bako man regular, kundi gari, depende sa aki, kumpira ngaya sa may tausan na. Kaya, day na hinali. Pero oras na mangyari mga tugang ang batas na ini, gabos na mga senior citizens na po nin social pension. Itong 1,000 ngunyan. Gabos da magakaigwa regardless mga tugang kung ano ang sa imong ang sitwasyon mo sa komunidad. Sayang man, 1,000 kada bulan. Ngunyan baga ang release kang social pension, mga tugang, 3,000 iyan kada quarter. Di ko aram kung paano pig-release iyan. Pero tabi, oras na maging batas ini, so mga day ka mo kasabay sa social pension, mga tugang na nagdadangog ngunyan, kasarabay tabi ka mo na matatawanan ki 1,000. Di ba? Di ba? Hilingon ta daw sa mga reactions. Hilingon ta daw sa mga reactions. Di ba? Good afternoon, Henry. Magayon iyan, tabi na naisipan na iyan. Sana po malawos tulos, budak matawanan, ki kasimbagan iyan. Di ba? One, made. Ika made, hulaan ta ka. Duda ko, dahil ka man kasarabay sa social pension ba ko? Kasabay tabi ako, padi. Kasabay ka sa social pension? So, 500 ang bulan ni. Yan kami yung anan marauton ta. Kada, kung tulong bulan sa naita, lugi kami ta. Sabatan kami nagkukuha. Iyo nga ni. Pero ikapalan, may kasabay ka. Ngunyan, halimbawa maging mapasarang batas na ini, garo de ka namang pwede. Tigwa ka ng social pension, maduduble. Di seryo. Marauton, mananogali mo. Giri habot kang patawaran, ade. Langgan. Di seryoso mo de. Siyempre, maduduble kung igwa ka, di ba? Siyempre, haliw. So, pagkataong pension kan. Monthly, 500. Oo, okay. Haliw naman, siyempre ito. Iyon na nga yan. Okay. So, meaning, tabi made, gabos na mga senior citizen sa nasyon, igwa na ki 1,000 pesos per month. So, mga ito, sa province, gari ito, sa kami, gari.
Oo. Sa 500 sa mo an So sa province yan sa Indo, 500. Opo. Sa province yan, Buda, igwa pa sa Indo, kung social pension ka, di ka man kasabay duman sa 1,000 kan DSWD. Dai. Oh, kaya man. Di ka kasarabay madita. Ika, medyo mayaman ang sa assessment sa imo. Mayaman ka, pagtutususan ka kan mga aki mo. Laling mo na. Dayo talaga ang rason kaan. Pwede, Ngunyan, oras made. Stoy. Oras na magiging batas ini, kasabay ka sa matataon ng 1,000. Ngunyan. Teka palan, ang social pension mo sa 500 dali sa probinsya. Dahil ka man ka sa DSWD. Ngunyan, sabi digdi sa batas, kung dahil ka, sumanggabos na dahil kasabay sa social pension kang 1,000 dati, kasarabay digdi, kaya magkakaigwa ka. Kada, ang gibudig di sa muya, kada anam-anam na bulan, video na ninyo. Kasi mapabaratan pa kami, intero di sa poblasyon. Ayun, okay, okay. Sa kunsuan kisa na, sa tulong bulan, Oho. lugi. Iyo mananggad. Pero ang importante digdi, kung sana, so, tara mo, pag-ibabaki batas, approval yan kan bilog na grupo, di ba? Opo, iyo. Di ba? Pero, isabay mo sa pangadji, na yung gusto ni Senador Bam Aquino, ma-approve. Iyo bagatabi. Yan, tangani na, igwa kang 1,000 per month. Di man rin nabaga ko tayo yan. Hindi ka na sa magpapara, single kang load mo na 50. Di man yan ako nagsingil, ikaw man sana. Ano? Ikaw man sana nagparong doon. Gari yun na naman, ang direction muna naman. Marao, kasi talaga. Ano? Ang talaga. Ha? Ang mayutang talaga. Nag-iinot na pagkunyan. Nakukonsensya. Hindi ko nabigirum-dum. Ay, salamat. Yung nga, pa, ano ko ko ta sa imo, kahit ikaw man naluludang, ay, ibabalik ko sa imo. Oh, takot igwa ka ng 1,000 hali sa gobyerno. Di na, yun na. Ikaw magkaroon sa akong load. Okay. Tawag sa imo, iba pa ukod. Abay, ano na naman yan? Bayan ko ta ko sa imo nga ni makabalik sa 50 mo ilulod sa ko. Okay. Pag nasimbag ko, dahil ka na sa ko masingil. Dahil na. Opo, okay. Okay. Sige, ano nga po? Sisa yan, 5 announcer na nagadana sa DCGD. Sugaradana. Kadakol kang pwedeng itaram. So, gadang paampig tataramo. Siyempre, John Villanueva. John Villanueva. Ariel Aike. Ampi Bergado. Sophie Ayala. Yun na. Tira na. Kulang pa. Lito Bersia. Jess Labore. O anong nangani? This is tira na. Anong naso sinabi? Si Jess. Ano? Sobra ka na si Jess. Sa'yo mo na itong ulod ko. Ay. Sa ko yan. Ako na ito. Yun, sa'yo mo na. Asak iyo na nakod ko. Hindi ka na magparaisip. Gary, pinakonsensya mo ako. Gary, pinakonsensya. Pero, para mong madi, pag mangyari ini, maugma ka mong mga senior citizens. Ako nga, gusto ko man na, gusto ko mangyari ini, gusto ko man na pagurang ko. Ikaw man lamang akong dagdag sa gobyerno. Hindi ka man ka may pension ka. Habo mo ako patawanan talaga, Ay, digdi sa muya, sa may mga pension na ako. Oo. Okay. Tama. Sige na. Sige, madiday kang bation. Yan sa karugog. Siras mo yan sa karugog. Kay kay Edgar. Okay. Kay Ruben, kay Difat. Yun na ka. Nagit ka na naman ka. Ulukon ako, madi. Ulukon ako, ta. Dahil ka nakiyutan. Oy, ulukon ako, ta akong bayadan sa imo. Pero besa naman, ta.
Like, baka kung may iguan ng, pag nakahapit ako sa mga naglo-load, tawan ta ka? Yo. Maski, matuga ka na naman ngayon, tapos malingawan mo. Ikaw nagdaramdan. Ata na nga ni. Dahil Ano naman pala di. sa ginubadan si Ma'am na Madam na Marie ito, Colorado. Aha, okay. Yeah, okay. Mm. Okay. Okay, Madi. Ubos sa oras mo. Malita na malisahan mo. Okay. Salamat, Madi. Welcome. Ding ingat. Ha? Ding ingat. Ding ano? Ding gitara mo lamang na ingat. Ikaw na nagkaram. Ay, Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Salamat. Bako. Pigalat-alat ko lang na makaamanos ako sa iya. Amanos na din akong utang sa iya. Okay. Hello, kuya. Makaulokon ka magprograma, maski ako solo sa harong. Napapangirit ako perme, ako nagdadangog sa imo. Pabati kang naman kami sa Esperanza Pilar. Good afternoon, Tabi. Sa mga taga Esperanza Pilar, Sorsogon. Yan. Alright, sige. Alright, ito na. Sandali. Mayroon pa. Saan palan sa kontribusyon sa mukan gobyerno, tan pension, piga pagalan mi man. Di ko po aram iyan. Di ko po aram. Pero ini tabi na, na social pension, na proposal mga tugang ni Senador Bam Aquino. So mga daipong social pension ini, naan sa indong pig-receiving pension, 3,000 pesos, hababa sa 3,000 pesos. Ang ama ko, pero daw ang pensyon nga na ama ko. Di ko lang matanda ni. Magayon po ini, mga tugang na halimbawa ang pension mo 6 milyon naman, grabe na. 10 mil, 8 mil ang pension mo, dahil ka naman ka-intra. Di ba? Tadarot ako na naman dumang katabi saan pension, mga tugang 3,000 pesos pababa. Iyan, di ba? Halaton, pangajita, mga tugang na sana makwantabi ini, mapurbaran ini, mga tugang na yan, mapurbaran tulos ini. Tayan tabi, na paggibuki batas, ipapail kibil. Bata mo yan mga senador mga bisan mga senador sa impeachment, no? Pero maski an arog ka iyan, ikaw ang kisesyon. Ako sa iling ko, mauruyon ka mga senador ta. Grabe naman kung na uyunan yan. Di ba? Grabe naman kung mo uyunan yan, mga tugang na magayuno na proposal na iyan na sa mga social pensioners, tabi. Sa mga pensioner, non-pension, dahil mababa sa 3,000 pesos, mga tugang, makakaresibik additional na 1,000 pesos per month. Pero so dati na ng mga social pensioners, iyon na po ito. Iyon na po ito. Iguana ka mo, mga tugang, pwedeng madagdagan pa iyan tabi sa mga maabot na alda. Okay? Iyan tabi, tandaan lang yan. At least, may mga senador kita, mga tugang na nagigibunin paagi na bako politika ang pinag-urunan, kundi ang pigigibo niya, iyon makatao tabi din kontribusyon, makakontribusyon, mga tugang sa tuya tabi na mga kababayan na proposal na iyan ni Senador Bam Aquino, mga tugang senador kang Republika kan Pilipinas. Alright? Sige. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Parte on na tayo later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil maaring maging support o magatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Ang Liver Aid Pro ay iyan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Kaya po mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug,
in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins, generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mas magayon kung may Ano yun? Ika naman yun? 20 bago po magabot ang alas 4 rin hapon. Sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog sa kantidad na 100 pesos na load. Makalipas lang, Kenny. asin, tatara mo. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pag-itiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad.
Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hoy, bigyan mo, baby, bigyan! Oy mga fans, papusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni Intawa. Programang pamponsuelo sa hapon. May health tips asin tataramon. Oy dangogaan sa kuyang orasyon. Oy, pink yun mo, baby, pink yun. Mo, baby, pink yun. Mo, baby, ni Bibi Henry. Pink yun mo, baby, pink yun. Daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pink yun mo, baby, pink yun mo, baby. Pink Henry. Pink yun mo, baby, pink yun, baby, pink. Daing iba kundi radyo DZGB. Oh yeah. Hoy mga fans, papusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni Intao. Program na magpakonsuelo sa hapon. May health tips asin tataramon. Oy dangogaan sa kuyang orasyon. Oy, pink yun mo, baby, pink yun. Mo, baby, pink yun. Mo, baby, Bibi Henry. Pink yun mo, baby, pink yun. Daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pink yun mo, baby, pink yun mo, baby. Henry. Pink. Sige, masira mo na siguro kanta kan. Para kantahan ako kan girl na ini. Oh. Alright, mga tugang, sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nagkakalimot tayo sa mga ibang sakit na maaring tumama, tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Hindi ibang
ibang liver aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ang iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Kaya po, available ang Liver Aid Pro sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright? Sige. Unin-stop sa tuyang may wagang tanog, 100 pesos na tumataging ting sa magkakahula. Ay, paano na ini? Maluyahon. Ito yata. Pakidangog. Ay, tapos na. Ulit. Excuse me po. Sorry. Napadukan ako. Okay, ito. Another. Ulit. Yan, ano na? Ayan, tabi 100 pesos, mga tugang sa magkakahula kang mahiwagang tanong. Pag nahulaan nindo, luludan ko talaga kamo. Baka masabi ka mo kayan. Ganun nga man, tas si madingan nga, de pigludan. Di ba? Madi. Ano na? O di, amanos na kami ni Madi. Kung mahulaan niya ngunyan, di, igos ang 100, di ba? 0969-088-5548. 0966-230-034 para po mga tugang sa mahiwagang tanog. Alright? Sige daw. Sige daw, tabi. Sige daw po. Sige daw. Ang makakahula. Ito. Aberdaw. Hello. Hello, Madi, anong tanog? Nagbubula si Pimpong. Nagano? Yung Pimpong bagang sa pula dayon. Pingpong. Oo. Tapos, Itigkag sa kunyan. Tapos nagbubula. binugtag sa kunyan, tapos kinunyan. Pagkakunyan na pigkwan. Kinuwan ko, tama? Madi? Na po. Ang sa imong kunyan, sala. Bye-bye. Bye-bye. Ano na? Sanggatos yan Sanggatos tabi. Mga tugang para sa load nindo sa mahiwagang tanog. Isa ko si Madi makabalos. Planggana po na pigpataririk na nagtatama ang gilid. Sala. Good afternoon, tabihen. Ang sakuya, tabing hula, plastic na pigsulo. Sala po. Nasala kita. Di kita pwede magsulo ki plastic tabi. Tabawal yan. Ha? Good afternoon. So, patos baga po sa delivery na plastic na pigpilsi para pumutok? Sala po. Sala, tabi. Sige daw. Ilingon ta daw sa tuyang live. Titingnan natin sa ilingon ta daw mga tugang sa satuya tabi na live. Live, ha? Madali lang. Sana nga yun. Ano nga ni live ta sa Facebook ta? Ito, madali lang, ha?
O nga niyan, sa tuyang live, mga tugang sa tuyang Facebook. Sandali, ha? Sige daw. Ay, nangani ito. Ay, nangani. Ito. Baka may hula digdi. Liyon ta daw. Sabi ni Cleofi Wab, Serhen, maski igwa ka pension sa SSS, pwede man garokaan. Iyo po, an pigiruron nga ni tabi bossing, so pension sa SSS, pensioner tabi. Pag private ka, pag sa pribado ka, sa gobyerno na pension. Sa to po yan. Ang universal pension na nakapending sa gabos o intro na iyan kan mga senior citizens. Sabi ni Ed Gesta, anwan kina pension kan mga senior citizens para lang sa mga indigent suwara na makuanan nanggad kitabang. Yes, tama tabi Sir Ed Gesta. Ang social pension sa kada bulan so hinarali na sa pension igwatabi idto pension sa SSS. Yes. Local pension sa Legazpi 500, sa Sursogon po 300 lang. Sabi ni Iofresina Aringo, ako sir daing pension 75 years old na po ako. Yan. Alright, sige. Kung di ka po kasabay, magiging kasabay ka po duman. Di ko aram kung natataday ka sinabay. Di ko aram tabi kung nata mga tugang daig katabi na isabay duman sa pigaapod ninda na social pension. Alright, di iyon na po yan. O di, ay, wala kihula duman ka may wagang tanog sa live. Wala kihula mga tugang sa live sa mahiwagang tanog. Okay, sandali. Madali lang. Ay, ito pala. Ito. Alright, sabi ni... Sandali lang. Okay. Sisay ini, Dok Par... Ay, wala tabi. Kaya kung natin, may naghahanap kang tickets na wala tabi. Yan, sandali lang ha. Tao ni bata okay, wala tabi. Alright. Sige. Good afternoon, tabihin. Ang hula ko po, cellophane na pigsulo. Ay, di po pwede ba kita magsulo? Bawal po ang pagsulo, mga tugang ki cellophane. Iya po. Maraot po yan. Ha? Nakaka-apekto na yan. Okay. Okay. Okay, pade. Si Pading Mar. Okay, pade. Sige. Diyo na kita. Wala man kita manghula pala. Lahat ko na. Baka igwa naman kitext. Ito. Good afternoon, sir. Yero po na pig gisi. Ay, sala. Hindi po sa yero. Good afternoon, sir. Ang hula ko po, hindi, mali. Ay, ano ini, Iba man. Ang hula ko po, plastic na yero na pig gisi. Sala. Mali, boy. Okay na? Alas 4 na ugaring o disaga naman. Basta o niya, habang maski day ako tabi, mag-text lang ka mo. Ano bang tapos ako sa programa, text lang nito ta. Malay mo, tama tabi, di tawag ko ka mo sa Lunes. Yan. Yan, yun na. O di sige, okay na po yan. Mga tugang para po sa mahiwagang tanog. Mga tugang maparam na kita. Ako po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. 3D sa GB, susunod na. Salamat, goodbye, maray na hapon. Tagulan na. Uso na naman ang ubo.